yathi loo nto yenza into yoba ibe likhaya eli labantu abazana noThixo. Ke bona abathembela kuYehova bayahlaziyeka emandleni. Kwathi xa kukho imbewu kweli khaya, mantombazana nayo yathiywa ngegama lobuprofethi, into ethetha into yoba kweli khaya kuyazana noThixo. Bendithe ke kuthiwe mandizovusha, bathe ke oogxa bam ze ndihlabe nje yophe xa isopha ndilwe singekho. Ke bona abathembela kuYehova bayakuhlaseka manje. Mandize kule vesi ndizawukhawuleza ndehle. uIsaya apha uThixo urhaqa livili lesono sakwaSirayeli. Uvela kuIsaya uThixo emangazekile yile nto yenziwa ngamaSirayeli. Uqaphela into yoba uThixo apha nangona amaSirayeli elapha kwaSirayeli, kodwa apha kwaSirayeli amaSirayeli le abuwequka amanye ekukhonzeni uThixo. Abonakala apha amanye amaSirayeli ekhonza izithixo. Yamkhaqa loo nto uThixo ngasisono senzeka apha kwaSirayeli. Ndimva xa ethethe emangazekile ukuba ndawuthuma bani na, avele uJeremaya athi ndikho, thuma mna Thixo. Uthunywa apha kumaSirayeli into yoba ndinento ethi mantombazana amaSirayeli la ayazithanda izinto. AmaSirayeli la namantombazana amlibele uThixo apha ebasusa khona, ngoku bathe bawufika ezweni lezithembiso bazinza bayilibala inteba kaThixo abenzele yona. Ke bona abathembela kuThixo bayawuhlaziyeka emandleni. Uzama ke ngokapha uIsaya ukuba buyisela kuThixo amaSirayeli ngoba asukile kuThixo. Ndayijonga le nto yafana nathi mantombazana. Sisakulungela simlibala uThixo. Sisakulungelwa singathembeli kuThixo. Ngoba amaSirayeli ngala ake athi endleleni kwawuba nzima, athi apha endleleni afuna into yoba makenzele isithixo. Kwathi ngoba owethu uThixo unguThixo oxolelayo, akabayeke endleleni wabatatamisa, ngoba nathi uThixo amantombazana sike siphelele endleleni kodwa uThixo akasidikili, uyasitatamisa ngoba umazi into yoba sifike kuze nesithembiso. Yabona bathembela kuYehova ayawuhlasela. Kwenzeka loo nto uThixo uzamazamana nomntu. Ndiyibone le nto into yoba umntu lo bamupresident kudala esithandisa. Ngoba le nto iqale eGathi eyethi wathi bemiselwe zonke izinto, kwathi ngenxa into yoba ingxaki yethu mantombazana sithanda into eziphathekayo, ngoba nalapha phakathi kwethu mantombazana akhona amantombazana anezithixo zawo. Uyibona le nto xa kufanele intombazana yomanyano ibheka emanyaneni, iqaliwe efowunini nomupresidenti ngetubani uyayela emanyaneni ngoba inesithixo esingudadewabo. Yabona abathembela kuYehova bayahlasela. uThixo uyisa loo nto. uThixo uzama ususa isithixo. Zimbini ke izinto apha mantombazana endifuna sizijonge. Bendithanda zimbini: ukuthemba nokuthembela. Wena ungaziboni ngathi zitshatile kanti asifani. Umntu othembelayo ngulo mntu akathi uThixo xa embeke entlalo emvavanya. Uthi phaya elalini, ndikhule phaya elalini mapresident, sinamaxhewazana amabi kakhulu. Aphe selishweni umntu kaThixo ukuba ngenxa yendlela uThixo awamakhangela. Ithi intombazana yomanyano xa
uzwile njena utyaduba nansi into akuhambe umane uvutheka bona intombazana omanyano iye emanyaneni imali ime kwisithinto ithi ndiyahamba ngoku ndikhandele uthi uthixo ngoku masuke kwezo zinto uyisayo uzosusa ezo zinto apha kwaSirayeli uthi masithembele kuYehova athi umkhulu wamawisile ukuthemba uYehova nokuphepha ngaye kuba kulungileyo kungathenjwa abantu bantombazana size ke apha ekuthembeleni izwi likaThixo linamandla uthi umuntu othembeleyo sithi mantombazana noma sesimwisa athi kodwa izwi likaThixo linamandla ndimthanda umntana wasezilalini ngoba upresidenti kayethembele ngoba sikhula thina kumakhaya anoronto emane kusithiwa ngamakhithi athi umuntu omdala hamba uyothatha isitya ekhitshini ebusuku athi hamba ndiyakubona ihambe intombazana yasezilalini phofu umama uhlele esitulweni ngenxa into yoba inethemba loba umakhulu uyani yabona bathembela kuYehova akushasiyeke sibuyisa loo nto mantombazana sibuyisa loo nto mantombazana basukeni mantombazana basukeni ekuthembeleni kwizinto eziphathekileyo masithembele kuYehova masithembele kuYehova ndimthanda umama kayemane kuqela apha ezantsi eshure ngoba lo mama uthembele kuYehova uthi xa efika abantu abathembele kwizinto eziphathekayo ingabe uselina isiselo esiqinisa yona athi hayi noko ndiphalaza ibhinini yam kuYehova athi xa ebuya emphendulile uthixo ngoba mantombazana ukuthembela kuYehova kunenzuzo uthixo uyabuyisa hayi into efunekayo linda into yenza into yoba mantombazana sifane noSirayeli into yoba sohlulwa kukinga ithi intombazana ngoku iodileyo ithe ukroba kwi-oda kaxa wam ilibale laa nto ibiyi-ode kuthixo abantu abathembele kuYehova mantombazana bayalinda ndimthande ke uDavide xa ehlaziyeke emandleni ngoba le ndoda ithembele kuYehova ithi noba ndihamba emfuleni wethuzi lokufa andikoyi kakubi ngoba wena unam yaye futhi uthixo uyintonga yam ungumsimelelo wam wena uyandithuthuzela maxa wonke utsho umntu othembele kuYehova ebona abathembela kuYehova bayawuhlasela mamelakhe ndiyayazi into yoba ikhona le nto ithembele yaye futhi ucinga into yoba inoba uyakusebenzela uthixo ukubhaqile namhlanje ndimane ndimamela kwam upresidenti zonke iivesi ezibantwana ndafumaniseka into yoba ngoku ndihleli phaya mantombazana zonke iivesi ezilapha zizamazamana nam nawe andizuthi zizamazamana nawe ndizawuthi zizamazamana nam nawe sizama ukubuyisela kuthixo ndimamela uvayisi apha kayekaqisa ikhimi yakhe ndafumaniseka into yoba sibhaqiwe mantombazana kule convention ka-2025 into yoba sisukile kuthixo ke ngokuthi masibuyele kuYehova masimthembe uthixo masimthembe uthixo mantombazana asiziyekeni ezinye izinto ngoba zisisebenzeli asiziyekeni ezinye izinto ngoba sisisebenzeli ndicela into yoba uthi xa uphuma kule convention ka-2025 mantombazana omkhosa uye kuthembela udade uba uthemba uthixo wakho ngoba weza wedwa uthixo zange ubizwe namntu umanyano lethu mantombazana luzamazama nje yinto yoba sizenzele izithixo walapha phakathi kwenkonzo kaThixo uyisayapha unqande mama upresidenti uzawukwenzeka ukheleko ngoba uthi usathane uyayibona indawo esilekisha kuyo mantombazana angene usathane ubhaqile ngawo amaSirayeli nangona nje ezazi iinceba zikaThixo ebekade
ehamba nazo apha endleleni xa emane edibana nezinto ngezinto apha endleleni ebheka kwilizwe ledinga. Athi awufika elizweni ledinga ava zonke izinto zimnandi amlibala uThixo. Bantombazana, sinento ethi xa sicela kuThixo, uThixo asinike, kodwa siyilibale inkosi yoba sizobulela kuThixo. Ingxaki yethu leyo. Ngoku uThixo ujongile, ndinento ethi wayebuhlungu ngaphakathi ngoba uzama ujonga apha suka khona nomntu xa bezokohlukana ngeli xesha. Ngenxa nje yento encinci izinto eziphathekayo. Ake simcelele uThixo. Thixo makasincede ekukholweni kwethu. Sike sithembele kuYehova. Sisiyeke ezinye izinto. Ngoba kuye kukhona uthando. Kuye kufumaneka amandla. Kuye kunokonwaba. Uthi xa ubuzwa into yoba ngabana yintoni ekungenise kule nkonzo yama-United, uqala phaa ukwamkela. Uthi ukuba ndibe nokonwaba kuye, ndibe nokonwaba kuye. Ingxaki yethu ke mantombazane esenza into yoba singabi nakonwaba endlini kaThixo, zezi zithixo sifike sizenzele zona. Kanti ngokuthi uThixo masijika amehlo wethu sijongise kuye, kuba abathembela kuye bayakuhlaziyeka emandleni. Ithi le ncwadi amadoda angatshafa endleleni adinwe, kodwa bona abathembela kuYehova bayawugidima bangene. Sifuna amantombazana njalo emveni kwale convention ka-2025 imama upresidenti. Sifuna amantombazana angatshafi endleleni. Ingxaki yethu mantombazana esitshafisayo yile nto into yoba sinezinto esicinge ngazo. Masicingeni ngelizwe lathina ngoba lona linamandla, liyaphilisa. Akasalele la mazwi, akanincede uThixo ngokulindela amakati. Amen.
omama bonke abakhona ngaphakathi, delegates i-officials ne-delegates, amantombazana anqwenayo, naye wonke umuntu ongaphakathi emnqobeni, ndivumeleni ngokuhlwa nje ndithi molweni. Phantsi kwamazwi ka-Isaya, ndivumeleni mantombazana ndithi ndiyajoyina. U-Isaya 40 kula vesi ka-31, ke bona abathembela kuYehova bayahlaziyeka emandleni. Umama semchazile u-Isaya ndimva esithi, uthi uYehova ndizela abantwana ndabakhulisa bajika baqeqa kum. Kodwa namhlanje akathethi loo nto. Uthi ke bona bathembela kuYehova bahlaziyeka emandleni. Ngeli xesha lenzila, uthi ke bona bathembela kuYehova bahlaziyeka emandleni. Ndivuka uMkani u-Abedinezari xa ebeka umthetho kwisixeko owokuba makuqutyudwe kwisithixo, kodwa kukho madoda wambi angahambelaniyo nalo mthetho. Zafika izikrokriso, kodwa la madoda akahambelana nalo mthetho. Uyafika ukumkani bawube bengahambelananga nomthetho, uthi makubasa umlilo uphindaphindwe kasixhenxe. Awubengenile amadoda emlilweni, ndanga ndiyawava avuma umbongo wamawisile athi ezintsizini zethu iliso lakho liyabona. Ke bona bathembela kuYehova bakuhlaziyeka emandleni. Yiyo le nto ndimva uDavide xa ijongene noSawule athi owandihlangulayo ethupheni lebhere ikwanguye nanamhlanje oza kundihlangula. Ke bona abathembela kuYehova bakuhlaziyeka emandleni. Ndilibona lithemba ngemina yodwa entlanga amaSirayeli xa izawuwela ulwandle lubomvu. Lithi lakuphela ithemba kumaSirayeli, ndilibone livuka kuMoses athi mbusani ukoyika. Lani wabonayo amaHibhru ninawubona naphakade. Ke bona abathembela kuYehova bakuhlaziyeka emandleni. Xa ndingazukwenza nto uthethwa ngokuthembela. Ngeli xesha lenzili, ngeli xesha lelenti, mantombazana ndifuna ukuthi masayamini ngoYehova. Ithemba lethu masiliphose kuye. Athi kwezi ncwadi zikaDavide, abakholose ngoYehova ndiyabajikeleza. Ke bona abathembele ngoYehova bakuhlaziyeka emandleni. Ndiva umculo wodwa athi ndawuthi ndakudilwa akuphela amandla, ndiziphakamise izandla ndiwamkele kuwo amandla. Mama uPresident, ke bona abathembela kuYehova bakuhlaziyeka emandleni. Ndivuma uHagari entlango yaseBhesheba xa egxothiwe nguAbraham, uthi uSara maligxothwe ikhobakazana nosana layo. Ndimbona uHagari ethembela kuYehova, athi apha endleleni awuyibona intsuba ephela amanzi entsubeni,
alithathe usana alifake phantsi kwatyholo wanga uvuma umbongo wodwa themba limbi andinalo nqaba yimbi andinayo endingangena kuyo ndiwava amazwi kayehova uthixo esithi kuhagara nali iqula thabatha amanzi uzalisintsuku uthatha usana lakuwa ke bona abathembela kuyehova bayakuhlaziyeka emandleni xa ndiza kusuka amantombazana ndifuna nje ukushiya lo myalezo uthi uBohazi umolokazana wentombi zakoMowabi uRute athi uzuhlala apha entsimini ungayi kubhikica kwintsimi yimbi ndifuna ukuthi ekungokuhlwa nje masihlaleni ethembeni zininzi izinto esihlangabezana nazo endleleni kodwa ngenxa yethemba uzibona uphumela ngaphaya athi uPawulos ndinakuzenza zonke izinto ndikulowo undimelezayo ngenxa yethemba wathetha la mazwi ngokuba unethemba xa ndingazukwenza nto ke mantombazana ndihlale phantsi ndingayimoshi ke bona abathembela kuyehova bakuhlaziyeka emandleni abanye bethu kule ndawo banemiqobo abangayazi into yoba bangagqitha njani kodwa namhlanje uIsaya uthi ke bona abathembela kuyehova bakuhlaziyeke emandleni ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen.